Eða betur, er ég að gera allt rauk? Nei, nei, alltaf. Svona? Við erum náttúrulega náttúrulega stíliseri. Þú voru að spyrja hvort við varum stíliseri. Já. Við erum náttúrulega hérna í Hörpu með tónleika í Eldborg. Hátíða tónleika. Hátíða tónleika nokkar. Og við bara erum náttúrulega mjög ána að vera hér. Þetta er, það gerist ekki betra enn í þessu húsi. Fallegt hús. Umhverfið og allur aðbúnaður og hljómurinn og allt. Svolítið læti þetta samt, sko. Svo þetta svo gekkja. Við erum inn í Ómrýminu í Eldborg og Sinfóníuhljómsveitin að æfa. Og við öskrum okkur gegnum það. Þetta er geðveikt. Það er alltaf eitthvað svona alls konar í gangi. Það það sem skemmtilegast við að vera hér. Þessi tónleikar byggja á jólablötum sem við höfum gert í sitthvor lagi. Og svo músík sem við höfum verið að taka upp svona eitt og eitt lag á ári. Já. Ég hugsa að fólk eigi eftir að heyra sín uppáhalds jólalögum. Mér þykir rosa vænt um jólin og ég vil reyndar bara hafa svona frekar rólegt í kringum mig. Ég má segja hafi verið baksjúkt barn. Já. Þegar ég var yngri. Sí, bakandi. Já, mér þótti þetta var, jólin kom ekki fyrir en að þetta gerðist. Við bökum piparkökurnar hjá ömmu og afa. Og svo var sitið við að skreita þetta og þetta var mikill feeling. Sko, við köllum þetta hátíðatónleika. Og við reynum að vera með okkar tónleika svona tiltölulega nálægt jólum. Þannig að fólk sé bara komið í þetta aldrei svona, já, það sé svona komið svona ákveðin hátíð í blóði, sko. Ég held að við viljum mjög gjarnan senda fólk út með bara svona einhverja bara velíðan og bara það sé komið svona ennþá nær hátíðinni einhvern veginn. Við viljum ekki senda út mjög æst fólk, held ég. Nei, það er ekki tilhlökkun til að fara að opna pakka endilega, en það er svona meira eitthvað svona já, að svona finna til þess að nú er einhver friður. Nú er hátíð og friður, sko. Og gleði. Það eru komin jól.